Dengan begitu, sudah sepatutnya peran semua pihak dikedepankan dalam pembangunan bangsa, terutama perempuan. Untuk dapat mencapai hal tersebut, tentunya membutuhkan adanya suasana yang kondusif, harmonis, dan saling mendukung dari masyarakat. Sebagai bangsa dengan kekayaan budaya dan latar belakang keberagaman yang luar biasa, Indonesia memberikan kebebasan bagi setiap warganya untuk menjunjung tinggi latar belakang, adat istiadat, dan memeluk agama sesuai dengan kepercayaan dan keyakinannya. Saya yakin semua ajaran, baik ajaran agama maupun kepercayaan dan budaya yang diturunkan dari nenek moyang kita, adalah identitas yang harus bersama kita jaga. Semua ajaran tersebut tentunya memiliki maksud yang baik, makna yang mendalam, dan moralitas yang luar biasa. Meskipun demikian, pada kenyataannya, berbagai dinamika sosial yang terjadi di masyarakat banyak dipengaruhi oleh berbagai pemikiran dan konstruksi sosial yang kurang tepat. Hal ini menyebabkan perempuan hingga sekarang masih dikategorikan sebagai kelompok rentan. Perlu menjadi perhatian bagi kita semua bahwa kerentanan perempuan ini bukan disebabkan karena dirinya lemah. Pemikiran dan konstruksi sosial patriarki menempatkan perempuan pada posisi yang lebih rendah dari laki-laki. Kondisi bias gender ini membawa perempuan pada berbagai permasalahan seperti stigmatisasi, stereotip, marginalisasi, bahkan kekerasan berbasis gender. Ibu-ibu yang saya hormati, ketimpangan gender yang masih kita rasakan bukan hanya asumsi belaka. Berbagai indeks dan data masih menunjukkan ketimpangan antara perempuan dan laki-laki. Belum selesai PR kita dalam memperbaiki ketidaksetaraan gender yang masih terjadi. Pada tahun 2020 lalu, krisis berupa pandemi COVID-19 menghantam seluruh dunia yang memperparah jurang ketidaksetaraan antara perempuan dan laki-laki. Permasalahan yang menghantui perempuan dalam masa pandemi ini memang semakin kompleks. Meskipun demikian, kita harus tetap memupuk optimisme serta melakukan berbagai kerja nyata untuk dapat memberikan kehidupan yang lebih baik dan setara kepada perempuan, salah satunya melalui peningkatan kapasitas untuk pemberdayaan. Kita juga harus dapat menanamkan prinsip kesetaraan sedini mungkin sejak anak-anak. Kesempatan meraih pendidikan bagi anak laki-laki dan perempuan harus dapat dijamin dengan seimbang. Pendampingan bagi korban kekerasan berbasis gender pun harus dilaksanakan dengan mengedepankan perspektif perempuan. Dalam keadaan apa pun, penyintas tidak boleh mendapatkan diskriminasi ganda. Kita juga harus memberikan penguatan bagi para penyintas untuk dapat melanjutkan hidupnya, baik kesiapan mentalnya maupun finansial. Tentunya berbagai program, kegiatan, dan rencana kerja yang telah dimusyawarahkan oleh Moria Organisasi Gereja Batak Karo Protestan ini merupakan langkah awal dari pembangunan nasional yang mengedepankan kesetaraan, terutama bagi perempuan Batak Karo. Ibu-ibu hadirin yang saya banggakan, dalam mencapai kesetaraan gender, tidak ada satu pihak pun yang dapat bekerja sendiri. Sebagai organisasi keagamaan, tentunya Moria Gereja Batak Karo Protestan merupakan kekuatan luar biasa bagi perjuangan kita bersama ini. Pemerintah membutuhkan dukungan agar dapat menjaga potensi luar biasa perempuan Indonesia. Di antaranya, Bapak Presiden Joko Widodo telah mengamanatkan ke kami, jajaran Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak, untuk menyelesaikan lima prioritas isu pemberdayaan perempuan dan perlindungan anak hingga tahun 2024. Adapun beberapa isu yang terkait secara langsung dengan perempuan adalah peningkatan pemberdayaan perempuan dalam kewirausahaan yang berperspektif gender, peningkatan peran ibu dan keluarga dalam pendidikan dan pengasuhan anak, dan penurunan angka kekerasan terhadap perempuan dan anak. Kami terus berupaya untuk mengurai problematika dan mencari solusi untuk memajukan dan memberdayakan kaum perempuan. Hal ini tentunya tidak akan optimal tanpa adanya sinergi yang kuat antar pemangku kepentingan. Untuk mengoptimalkan kebijakan yang sudah ada, peran akademisi, dunia usaha, komunitas, dan media sangatlah dibutuhkan dalam memberi dukungan melalui diseminasi informasi, mengawal implementasi, hingga memberikan evaluasi dan masukan. Kami sangat terbuka terhadap berbagai masukan, saran, dan kritik yang membangun dari semua pihak. Ibu-ibu sekalian, saya yakin diskusi yang telah berlangsung selama 2 hari ini telah menghasilkan berbagai gagasan dan solusi yang inovatif yang dituangkan melalui berbagai strategi, kebijakan, dan isu-isu strategis yang akan ibu-ibu Moria Organisasi Gereja Batak Karo Protestan perjuangkan. Selamat kepada Badan Pengurus Pusat Moria Gereja Batak Karo Protestan yang telah terpilih untuk periode kerja 2020-2025. Dengan semangat kolaborasi dan sinergi, saya yakin kita bisa melewati tantangan apa pun dalam mengawal pemberdayaan perempuan untuk kemajuan Indonesia. Demikian beberapa hal yang dapat saya sampaikan. Perempuan berdaya, anak terlindungi, Indonesia maju. Yang kami hormati Ibu I Gusti Ayu Bintang Darmawati, Menteri Pemberdayaan Perempuan yang kami hormati, yang kami sayangi, yang kami pandang sebagai ibu dan orang tua bagi seluruh masyarakat Indonesia. Kami sungguh mengucap syukur buat sambutan dan arahan dari Ibu Menteri. Ini menjadi suatu yang luar biasa bagi kami untuk mengingatkan kami betapa berharganya kaum perempuan dan kaum ibu, mulai dari tengah masyarakat, keluarga, dan bagi negara kita. Kami diingatkan kembali betapa kaum ibu juga menjadi aset yang luar biasa, yang merupakan sendi-sendi pembangunan, penopang kehidupan bangsa dan negara. Kami bersyukur buat semua masukan dan nasihat dari Ibu Menteri. Kami juga diingatkan dengan beberapa poin yang bisa menjadi fokus pikiran kami ke depan, bagaimana membangun peran-peran yang semakin lama akan membuat kehadiran kaum ibu bukan hanya dalam kesetaraan, tapi jauh lebih bermartabat daripada sekadar setara, karena kami tahu bahwa dunia, keluarga, dan masyarakat tanpa kehadiran ibu adalah sesuatu yang berbahaya. Kami Gereja Batak Karo Protestan sedikit mengonfirmasikan kepada Ibu Menteri, Gereja Batak Karo Protestan itu berkantor pusat di Kabupaten Karo, Sumatera Utara, dan jumlah jemaat Gereja Batak Karo sekitar 350.000 orang, tersebar di seluruh Indonesia, dan sebanyak 73.500 itu adalah kaum ibu. Jumlah ini sangat signifikan dalam proses bagaimana hadirnya gereja membawa kebaikan dan proses pembaharuan bagi masyarakat, karena kami, masyarakat ibu, khususnya kaum perempuan, dipanggil untuk menjadi berkat, membawa tatanan hidup baru, khususnya bagi tanah Karo dan secara umum nanti bagi bangsa Indonesia. Terima kasih banyak, Ibu yang kami sayangi, Ibu I Gusti Ayu Bintang Darmawati. Dan di sebelah saya, Ada Ibu Pendeta Natalina Beru Tarigan, mantan Sekretaris Jenderal Pengurus Moria Pusat GBKP yang sekarang pada periode ini sudah bersama kami menjadi salah satu pimpinan pusat Gereja Batak Karo Protestan. Demikianlah sambutan ini kami sampaikan kepada Ibu Menteri. Kami berharap, kami terus berdoa, kiranya Tuhan memberkati kepemimpinan Ibu dalam pemberdayaan perempuan, sehingga perempuan-perempuan Indonesia akan semakin maju dan menjadi anugerah berkat di mana pun kaum ibu itu berada di seluruh Indonesia. Kiranya Tuhan memberkati. Salam dan terima kasih. memberkati. Ku yakin Tuhan melindungi. Burung di udara Tuhan pelihara karena kasih-Nya. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. Sehelai di rambutku tak akan terjatuh tanpa seizin-Mu. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. Dia mengenyangkanku dan peliharaku seumur hidupku. Musim akan selalu berganti, kasih Tuhan tetap abadi, tak akan berubah sampai selamanya. Ku tetap percaya. Ku yakin Tuhan memberkati. Ku yakin Tuhan melindungi. Burung di udara Tuhan pelihara karena kasih-Nya. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. seumur hidupku. Mejuah-juah man banta kerina, peserta Mupel Moria GBKP, sentabi ulihi kami. Mejuah-juah man banta kerina, peserta Mupel Moria GBKP, ras kerina perpulungen si ngikuti ibadah penutupen Mupel Moria enda. Salam sehat man banta kerina. Sikataken bujur man Tuhan Dibata, si enggo nemani ras naruhken kita ku bas wari enda alu mejuah-juah. Erkiteken keleng ate Tuhan, maka enggo banci kita ndungi kegiatan mupelta i bas tahun enda, dingen enggo terpilih pengurus BPP Moria si mbaru. Mari sipesikap ukurta guna ngikuti kebaktin enda, dingen pe arah katana tetap iperlengkapina kita i bas ndahiken dahinna si badia. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, bujur ikataken kami ku adep-adepenNdu, Bapa, erkiteken gejapken kami keleng ateNdu, banci nemani kami seh i bas jam enda pe. Kerina rangkaian acara mupel enggo banci erdalan alu mehuli. Janah seh paksa enda pe enggo ka terpilih pengurus BPP Moria Pusat. Janah i bas kebaktin enda Bapa ilakoken me pelantiken pe nandangi pengurus Moria enda. E maka Tuhan, pesusur KesahNdu si Badia, gelah arah kebaktin enda pe banci igejapken kami keleng ateNdu, ras jumpa kami ras Kam arah kataNdu, si ibabai kemahen Tuhan pandita kami, bage pe kari sebagai liturgis si ibabai pendeta kami ka. E maka iendesken kami, Bapa, kebaktin kami enda ku bas tanNdu saja, gelah banci erdalan alu mehuli. KataNdu pe si nisehken kemahen Tuhan, banci iangkai kami dingen ipakeken kami i bas ngumputi wari kegeluhen kami. Bujur Tuhan, endam pertoton kami man baNdu. Iendesken kami kebaktin enda ku bas tanNdu saja, mulai awal seh kari ku pendungina. I bas Yesus Kristus kami reh ertoto man baNdu. Kekelengen ni Tuhan. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari dage radu ras kita kerina tedis. Sipuji Tuhan arah kitab ende-endenta nomor 182, siendeken kari bait si pertama ras si peduaken. O Tuhan, Kam tetap setia. Kebaktin enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si nepa ras masu-masu doni enda, i bas gelar Jesus Kristus si enggo nebusi manusia, i bas gelar Kesah Si Badia si nemani manusia seh ku kedungen jaman. Perkuah ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, asa gegehndu lit. Ola ndigan pe lupaken kerina perentah-perentah si kubereken sendah man bandu. Ajarkenlah e man anak-anakndu. Mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 457, ayat 1 seh 3. Persembahen perpulungen kundul, persembahen pujin i bas Paduan Suara Jakarta 2, O Yesus, Kam Terang Geluhku. O Yesus, Yesus, Kam terang geluhku, Kam me si nggelingi tendingku, Bapa lit si man kebiarenku. O Yesus, Kam me kap bentengku, e maka la lit gentarku. Adi lit si jahat derpa aku. O Bapa, o Bapa, susah suraku. Tuhu Tuhan enggo megati melebesa cara kami rukur ras perbahanen kami. Si iakap kami nteguh gelgel, kepeken bagi rumah i babo kersik ngenca. Si iakap kami paguh labo kepe tahan jadi gelemen kegeluhen kami. Alemi kami, Tuhan, dikune melebesa kami ngaturken kegeluhen kami. Ajari kami kuari si reh enda gelah reh terukna ukur kami, ngaturken kegeluhen kami i teruh perkuah ate ras liasNdu. Sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 200 siendeken ayat 1 ras si peduaken. Tuhan, babai min dalanku bas doni, abu ras la kesah bagaku. SoraNdu tadati, tadatu temani. Seh kita ku bas berita pengalemi dosa perpulungen tedis. Megah iakap Tuhan adi sigejap maka labo kai pe kita i adepenNa. E maka man kalak si nggit ernalem tuhu-tuhu ku bas kuasa ras kedaulaten Dibata, seh me kata enda man bana. RancanganKu e me mereken wari si pepagi bagi si iarapkenndu. Amin. Rende ka kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 391, si endeken ayat 1 ras si peteluken. Perpulungen kundul. Seh kita ku bas pengogen Kata Dibata si pemena, si ibuat i bas Kitab Hakim-hakim 4 ayat 4 seh 10, bagenda Kata Dibata iogeken kami man banta kerina. Debora ndehara Lapidot sekalak nabi, ia hakim si ngerunggui bangsa Israel i bas paksa e. Biasana kundul-kundul ia i teruh batang kurma, kelang-kelang Ramah ras Betel i deleng-deleng Epraim. Ku je me ia idahi bangsa Israel mindo keputusen-keputusenna. I bas sada wari isuruhna reh si Barak anak Abinoam i kuta Kedes i Naptali nari, janah nina, "Tuhan Dibata Israel mereken man bandu perentah enda, 'Buatlah 10.000 kalak i bas suku Naptali ras Sebulon nari jenari babai ia ku Deleng Tabor. Aku maba Sisera puang lima tentara Jabin ngelawan kam i Lau Kison. Ibabana gereta besina ras tentarana, tapi Kubereken man bandu kemenangen ngelawan ia.'" Nina Barak ngaloisa, "Aku lawes adi kam pe ikut ras aku. Tapi adi la kam ikut, aku pe la nggit lawes." Nina Debora njabapsa, "Bage-bage, ikut aku lawes ras kam, tapi la kam ndat kehamaten i bas kemenangen e. Erkiteken Tuhan ngendesken Sisera ku bas tan sekalak diberu." E maka berkat Debora ras Barak ku Kedes. Idilo Barak suku Sebulon ras Naptali ku Kedes, jenari 10.000 kalak dilaki ngikutkenca. Debora ikut ras ia. Seh i jenda pengogen Kata Dibata si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Senina turang ituruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, sepaksana sidengkehken me katana, Kata Dibata si jadi penutup i bas musyawarah pelayanan Moria i bas berngi enda. E makana guna katana marilah sipebulat ukurta radu ras kita ertoto. Kemalemen ate si rehna i bas Kam nari, Tuhan, si ngarak-ngarak pusuh ras ukur kami bas ndengkehken kataNdu. Gelah ngasup kami ndengkehkenca dingen ngertikenca, janah kata enda nggeluh i bas kegeluhen kami. Sebab reh kami ertoto dingen mindo i bas Yesus Tuhan kami. Amin. Senina turang ituruh kekelengen Tuhan, bage pe kerina moria-moria si ikelengi kami, japa pe kam ringan i bas klasisndu sekalak-sekalak, ntah i rumah, ntah i bas sada ingan kam pulung guna ngelakoken musyawarah pelayanan Moria i bas tahun enda ntah pe i bas kita ndungi periode si enggo lewat, guna bengket kita ku bas periode si baru. Kata Dibata si jadi palas ibuat rikutken kitab Kolose, Kolose pasal 3 ayat 12 seh ayat 17, bagenda katana, "Kam anak-anak Dibata, kam ikelengi dingen ipilih Dibata jadi sikerajangenNa. E maka pakekenlah paken ate perkuah, mehuli, rukur meteruk, lemah lembut dingen saber. Ola kam pergelut dingen si alem-alemen salahlah adi kitik ukurndu ibahan kalak. Kam arus si alem-alemen salah bagi Tuhan enggo ngalemi salahndu. Janah i babo si e kerina, arus kam si keleng-kelengen, sabap keleng ate mpersadaken kerinana alu serta. Dame si ibereken Kristus i bas pusuhndu min, si ngajari kam i bas erbahan keputusen-keputusenndu. Sabap guna dame kam ipilih Dibata jadi sada kula. E maka ngataken bujurlah, kata Kristus si dem alu kinibayaken, nggeluh min i bas pusuh peratenndu. Endekenlah masmur, ende-enden pujin ras ende-enden pertendin. Rendelah muji Dibata, dingen ngataken bujur i bas ukurndu. Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Jesus, janah ngataken bujur man Dibata arah Ia. Senina turang ituruh kekelengen Tuhan, kata si seh man banta i bas berngi enda, tentu enggo me mekatep kal sioge ntah sibegi, janah tuhu-tuhu mungkin enggo mbages kal ertina man banta. E makana enda penting iakap kami sehken man banta kerinana, terkhusus Moria GBKP, subuk si jadi konsultan i bas pendeta-pendeta nari bage pe panitia mupel enda, terlebih-lebih peserta mupel si enggo ngelakoken dahin enda dua wari dekahna. Sada hal si menarik ndai jenda rikutken kata enda ikatakenna, maka situhuna kita ras Dibata punya hubungan yang spesial. Kita selaku anak-anakNa ntah pe selaku kalak si erkiniteken man Dibata adalah punya hubungan yang spesial dan khusus ras Ia. Kai e? Si pemena ikatakenna makana kita anak Dibata. Jadi ertina bahwa selaku manusia kita anak nande bapanta. Tapi lit ka si kita anakna e mekap Dibata. E ertina bahwa kita tidak akan pernah sendiri sekali apapun yang terjadi dalam dunia ini. Lit Tuhan selaku banci sikataken adi anakna kita, berarti ia ka pe banci iandingken bagi nande bapanta. Ia selaku orang tuanta, si ngkelengi kita. Janah kita ipilih dina. Kita ipilih Dibata ertina bahwa labo kita si milih ia, tapi ia me si milih kita. Ertina bahwa memang meherga kal iakap Dibata kita enda. Janah ibahanna pe kita meherga. E makana harus tetap siergaken geluhta sebagai kalak si erkiniteken. Uga carana, tentu nggeluh kita bagi si ngena atena, makeken kerina potensi si iberekenna man banta alu maksimal, alu mehuli tupung lit denga kesempaten. E makana sikatakenna ka deba bahwa kita enda kerina e mekap si kerajangenna. Artinya, hidup kita ini adalah milik Tuhan. Dia pemilik hidup kita, berarti memang sebagai orang yang memiliki sesuatu, tentu keleng kal atena barangna. E makana kita enda bagaikan barang Tuhan, barang yang dijaga, disayangi, dan dihargainya sungguh-sungguh. E makana bagem sempurnana kegeluhenta i lebe-lebe Dibata selaku kalak si erkiniteken. Bagem hubungenta. E makana uga makana banci hubungan spesial atau kedudukan spesial si ibereken Dibata man banta enda tetap terjaga. I jenda nina perlu kal. Perlu kal i jenda e mekap lit karakter biak si la iban-ban tapi nyata, lahiriah, muncul dia kapan saja, la pura-pura, la pekulah-kulah, e mekap i jenda lit ate perkuah, mehuli, rukur meteruk, lemah lembut, saber, ula pergelut, si alemen salah bagi Tuhan ngalemi salahndu. E makana si penting i bas kerina enda nina ka pe, sikeleng-kelengen, sebab kekelengen enda banci mpersadaken kita kerinana alu serta. E makana e penting i bas Moria GBKP. Selaku anak Tuhan, selaku kalak si ipilih Tuhan, sikerajangen Dibata, nina i jenda, sikeleng-kelengen, kekelengen e mpersadaken kita. Enggo terbukti siidah, makana i bas kita ngelakoken musyawarah pelayanan si pe-15-ken tahun enda. Teridah tuhu-tuhu makana kita sikeleng-kelengen. Kita saling memahami, saling memaklumi, e makana bicara kita ngelakoken musyawarah pelayanan enda secara virtual. La lit kita kecewa, aku yakin ndai lit sada kelasi si ngatakenca. Kami ban langa dung terpaksa ipesan kami ka nakan guna man berngi nina, em perjuangen. Lang banci kangkak jungut-jungut, la lit anggaran umpamana nina Moria Klasis, ma enggo lit adangen-adangen. E makana banci saja nina Moria Klasis. Lanai lit sen kami guna nukur nakan, e makana tutup saja, mulih saja kita kerina ku ja ateta, adi ikut denga ateta baba-baba handphone e. Ma banci bage nina enda lang. Perban lit keleng ate e sangat menghargai pertemuan kita ini, termasuk sampai penutupan. E pe bukti kinirsadanta si tuhu-tuhu. Karena kita menghargai sada ras si debanna. Janah enda enggo tercipta dari dulu dan ini yang harus kita pertahankan seh seterusna pagi. E makana i bas kegeluhen si bagenda nina, dame i bas pusuhndu si ngajari kam erbahan keputusen. Ipilih kam guna dame, e makana ngataken bujurlah. Jadi, ise pe kita si tuhuna. Subuk Moria Runggun, Moria Klasis, BPP Moria, kam si enggo mengabdi, mereken waktundu, geluhndu, perukurenndu, i bas periode 2015 seh 2020, si benaken, si idungi i bas tahun enda, i bas suari enda atau kenca kam kari serah terima. Bage pe Moria-Moria Klasis akan mengikut Maka kenca si enda ipilih ka Moria Klasis terus ku runggun, terus ku sektor. Tentu enda kerinana ipilih kita selaku pengurus, e mekap guna maba dame. Janah ngasup kita ngataken bujur aminna gia latih ndahiken dahin e. Aminna pe melala perjuangen ras pengorbanen si harus silakoken, tapi meriah siakap ngasup kita ngataken bujur. E maka man bandu si terpilih, i bas musyawarah pelayanen Moria GBKP i bas paksa enda, nina tema, tanggung jawab i bas ndahiken dahin. Tanggung jawab itu penting. Apa tanggung jawabna? Erpalasken kata enda ndai, ikataken e maka harus kita ngasup maba dame, ngataken bujur. Janah i bas si e nina, i bas ukur, i bas perbahanen, i bas kata-kata, kerina enda jadi tanggung jawab. E makana dahin, tanggung jawab i bas dahin pelayanen enda ndai sederhana. Adi ngasup kita ngelakokenca, dame jadi sikerajangenta. Kita diajak i bas kata rikutken kata enda ndai, kai pe ibahanndu, kai pe icakapkenndu, tanggung jawabta e mekap i bas perbahanen, pengerana ilakoken kerina i bas gelar Tuhan, janah ngataken bujur kita man Dibata. Moria GBKP jadi wadah. Adi nina subtemanta, guna inganta erdahin ras erjuang ngalaken kerina situasi si serba i jenda, si serba melala perbeben, amin bage gia, Moria tetap paguh, la bene ukurna, megenggeng, janah tetap ndahiken dahin alu bertanggung jawab. E makana, man bandu kerina Moria Klasis, Moria Runggun, japa pe kam ringan i belang-belang GBKP, teruskenlah dahin si kentisik nari si idahikenndu. Tetaplah kam erbenting kibul, seh pagi paksana selesai periode. Bage pe man bandu Badan Pengurus Pusat Moria GBKP si enggo terpilih. Erbenting kibullah kam i bas ndahiken dahin enda. Karena kam bekerja bukan dalam situasi yang normal. Kam bekerja membutuhkan kreativitas. Kam membutuhkan ide-ide yang inovatif. E makana berikan, aku kuinget mbarenda, adi kami rusur ngatakenca Moria, Moria ini adalah nafas kita. E makana sekalak pengurus Moria, dia seharus mampu mengatakan bahwa Moria adalah nafasnya. Adi la ingetna Moria, la tutus atena ndahiken dahin Moria enda, la ia bertanggung jawab ndahiken Moria, e ertina sekali-sekali ngenca ia erkesah. Adi sekali-sekali erkesah berarti sesak. Adi sesak berarti la sehat. Adi la sehat berarti nandangi mate me. Iya. E adi la tutus. E makana tutus, karena Moria itu adalah nafas kita. Seharusnya semua Moria merasakan, Moria adalah nafasku. Setiap detak jantungku adalah Moria. Ise pe kita, baik pengurus tah la pe pengurus, harus begitulah. Bage me nai perjuangan Moria enda. Pendahulu-pendahulu kita berjuang sedemikian rupa, seh makana erbage-bage perubahan kehidupan bisa dia capai. Guna mensejahterakan, meningkatkan harkat martabat kaum perempuan. E makana genduari kita kai? Kai si banci siban? Tidak gampang menjadi pengurus. Harus memang kita memberikan totalitas kehidupan kita. Totalitas pikiran kita, hati kita, waktu kita. E makana tutuslah ate, tanggung jawabilah dahin e. Indah menjadi pengurus, tapi lebih indah kalau bertanggung jawab. Meriah kal jadi pengurus, tapi la sempurna keriahen e adi la tanggung jawabindu alu mehuli. Ula kal pagi kam ipilih jadi pengurus, kam ka si man urusen. Mekatep bage, sebab enda labo Moria Pusat ngenca, Moria Klasis, Moria Runggun ikut i bas kebaktin enda. Bagi mekatep si begi kai ningen, pengurus e si man urusen, Seh periodena la tehna kai dahinna. Pembubaran kita, serah terima ningen sungkunna. Seksi kai kin aku, naka. Sebab la pernah dahikenna dahinna. Ula sempat bage. Sebab sekarang bagi ndai si ulihi sekali nari. Kita harus aktif, semangat, kreatif, inovatif. I bas kondisi yang tidak biasa. Ula malas-malas. Tapi ingat, ketutusen atendu la pernah sia-sia. Karena apa? Tuhan katakan apa? La percuma dahin si idahikenndu. Tutus kita i bas ndahiken dahin Moria enda. Anakta pasu-pasu Dibata. Tutus kita i bas ndahiken dahin tanggung jawab si ibereken Dibata man banta. Adi memang tulus hati kita, anak kita, rumah tangga kita juga dipelihara Tuhan. Bage embanna, jadi la pediatna kita ndahiken dahin e mulih alu ngambe-ngambe, tapi ada yang Dia berikan. E makana, tanggung jawapilah, terkhusus kam si ilantik bas wari enda, tinggalkenndu kal, tinggalken bage bahasana me, tinggalken, begiken liturgi e kari. Kai nina i bas kata si ibelasken kari, inget, lakoken, e makana sangap kam. E makana bagenda me kata enda sehken man banta kerinana, Tuhan si masu-masu kita, alu sada si ndai isingetken i bas kitab Hakim-hakim, uga Debora, dia dipertahankan untuk ikut dan dia dirindukan untuk ikut dalam berperang. Alu bage ngataken man banta, lit waktuna perempuan menjadi andalan dalam hidup kita. Diberu e jadi andalan, dan itu sudah terbukti. Bas rumah tangga, mau ngom kita jadi andalan? I ja pagi nande la mehuli, la banci jadi andalan bas jabu, maka hancurlah keluarga itu. E makana kita di rumah tangga pe enggo banci jadi andalan harapenta. Bas gereja pe Moria kerina menjadi andalan. Sekarang pun sudahnya jadi andalan, tapi lebihlah. Kembangkan sayap untuk lebih bisa bermakna, bermanfaat bagi orang yang ada di sekitar kita. Jadi hidup kita bukan hanya untuk gereja, tapi untuk masyarakat. Bagendam si babai kegeluhenta kerinana. Alu bage makana banci kita jadi sira ras terang bagi si niarapken Tuhan. Ermulialah gelar Tuhan arah kegeluhenta. Ermulialah gelar Tuhan arah kepemimpinenndu. Badan Pengurus Pusat Moria GBKP, periode 2020-2025. Gejapkenndulah, maka kam ipilih Tuhan erkelangken Moria. Tuhan sendiri menunjuk kam. E makana lakokenlah dahin e tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Pertanggungjawabenndu labo terjeng man manusia, tapi pe man Dibata. Amin. Ras kita ertoto. Enggo ibegiken kami kataNdu, Tuhan, si ngingetken kami, maka kami enda anak-anakNdu si ipilihNdu, kami si kerajangenNdu kerina. Ntah sebagai kai pe kami, terkhusus i tengah-tengah Moria GBKP, malem kal ate kami sabap meherga kal kami i lebe-lebeNdu. Terlebih-lebih tupung Kam ndilo kami guna jadi si erdahinndu. Jadi pengurus subu i tingkat runggun, sektor, klasis, bage pe i tingkat badan pengurus pusat. Tuhan, tek kami. Makana isuruhNdu kami gelah banci ertanggung jawab i bas ndahiken dahin e. Maun-maun meriah ngaloken dahin e, tapi ate kami, meriah kami ate kami ndahiken dahin e. E makana perlengkapilah kerina kami anak-anakNdu, si enggo ipilihndu jadi si erdahinndu, gelah meherga iakap kami dahin si enggo iampekenNdu man kami kerina. Enda me pengarapen kami ku Kam, Tuhan. Bahanlah makana arah dahin pelayanan si ilakoken kami, kami banci ngelakoken dahin e, erjuang guna memajuken kerina Moria si lit i sekelewet kami, gelah banci tetap paguh aminna kai pe situasi si jadi. Sebab reh kami ertoto i bas Yesus Tuhan kami. Amin. Senina turang i teruh kekelengen Tuhan, seh paksana sikataken bujur man Tuhan, sebab musyawarah pelayanan Moria GBKP enggo banci erdalan alu mehuli. E makana si jadi palas man banta guna nehken persembahen enda nina, Kata Dibata, rasa lalap ateku ngataken bujur man bandu, erkiteken kai si bahanndu, o Dibata. I tengah-tengah perpulungen kalak si ertutus ate man bandu, kumomoken kiniulinndu. Tupung siendesken persembahenta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 255 ayat 1 ras 4. Marilah ersada kita i bas pertotonta, ertoto kita guna persembahen sekaligus pertoton syafaatta. Ras kita ertoto. Malem tuhu ate kami, Tuhan, sebab igejapken kami kuasa keleng ateNdu si numpak-numpak kegeluhen kami ras seisi jabu kami. Kam si numpak-numpak kami dingen paatanken kami guna ikut muat bagin i bas dahin, nehken pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu. E makana tek kal kami, kerina enda labo erdandanken kinibeluhen ras kepentaren kami, tapi tuhu-tuhu erdandanken perkuah ateNdu. E makana ikataken kami bujur man baNdu, alu nehken persembahen pengataken bujur. Aloken Kam, Tuhan, persembahen enda jadi persembahen si nggeluh, persembahen si ngena ateNdu. Ermulia gelarNdu arah persembahen enda, janah jadi kesangapen man kami kerina anak-anakNdu si enggo nehkenca ku Kam. E makana ertoto pe kami man baNdu, Tuhan, dingen ngataken bujur kerna enggo dung musyawarah pelayanan Moria GBKP bas tahun enda. Erbage-bage si igejapken kami. Mon-mon meriah ukur kami, mon-mon lit ka sitik kekecewaan kami. Mon-mon ngerana ka kami, Tuhan, mon-mon sinik ka kami. Mon-mon la ka bagi ukur kami ras si debanna. Tuhan, tehNdu kerina si lit i bas pusuh kami. Kai si ilakoken kami, kai si lit i bas ukur kami ras kai si icakapken kami. Adi lit akapNdu kami salah i bas kerina enda, Tuhan, ntah lit perukuren kami si la ngena ateNdu, ntah mungkin kai saja si lit i bas pusuh kami seh i bas paksa enda pe, mindo kal kami man baNdu. Alemi kal kami, gelah tetap kami metunggung guna erlebuh Tuhan man baNdu. Tetap kami metunggung jadi anak-anakNdu. Janah kerina si enggo ilakoken i bas musyawarah pelayanan Moria GBKP, subuk i bas keputusan-keputusan si enggo idatken guna ilakoken i bas wari-wari si reh enda, subuk ilakoken Moria Pusat ntah pe Moria Klasis bage pe Moria Runggun. Mindo kal kami man baNdu, gelah kerina kami setia guna ngelakokenca. Gelah alu bage, Tuhan, i bas Kam milih kami jadi anakNdu, la sia-sia. Bage pe inget kami, kerna kekelengen kami Badan Pengurus Pusat Moria GBKP, periode 2015 seh 2020, si enggo erdahin seh 2021 enda. Tuhan, mindo kal kami man baNdu. Ipasu-pasuNdulah kerina kai pe si enggo ilakokenna. Kam si ersemulih man bana, i bas kerina kelatihen, i bas kerina pengorbanen si ilakokenna. Bahanlah, Tuhan, maka ertambah-tambah kesangapen ras keriahen ukurna ku lebe enda. Terkhusus pe man kekelengen kami, BPP Moria si lanai kin banci ikut muat bagin i bas kepengurusen enda, ntah pe si lanai ka terpilih i bas periode si reh enda. Mindo kal kami, Tuhan, malemlah atena, meriahlah ukurna, janah itatapna dahin si deban, si enggo ipersiapkenNdu guna idahikenna. E makana damai sejahtera si rehna i bas Tuhan nari tetap jadi gegehna, guna ngelakoken dahin-dahin bagi si ngena ateNdu, bagi si enggo iaturkenNdu man bana. Bereken Kam kesehaten, Tuhan, janah pasu-pasu Kam ia i bas nerusken kegeluhenna, i bas dahin-dahin si enggo iampekenNdu pe kari man bana. Ngarap kami, Tuhan, gelah kerina si enggo ilakokenna jadi kemulian man Tuhan, janah nambah-nambahi keriahen ras kemalemen ate kerina kekelengen kami, Badan Pengurus Pusat Moria GBKP periode 2015-2020. E makana man pengurus Moria si enggo terpilih guna periode si reh enda, 2020-2025, Kam nambah-nambahi gegehna, semangatna, kepentarenna, gelah banci Moria GBKP tetap eksis, tetap mehuli, tetap teridah, tetap ngasup naksiken kerna Tuhan. I tengah-tengah pandemi COVID-19, situasi si la menyenangken enda, Tuhan. Tapi bereken Kam kepentaren, ide-ide kreatif dan inovatif, si erbahanca tetap maju, subuk secara pertendin, bage pe secara kula. Tetap lit perhatian, lit tetap ide-ide si mehuli guna ilakoken. PakekenNdu, Tuhan, kerina MoriaNdu si ipilihNdu jadi pengurus, guna nehken berita keselamaten, berita damai sejahtera, ras nggejapkenca man kerina doni enda, khususna Moria GBKP. Endam toto sembah kami man baNdu, janah ertoto pe kami kerna panitia. Si tuhu-tuhu, Tuhan, kami tuhu mengapresiasi kai si ilakokenna. Tuhu latih iakapna, tuhu melala pengorbanen si ibahanna, guna banci terlaksana acara enda. Kam, Tuhan, si ersemulih bas kerina kelatihenna, janah bahanlah kenca dung acara enda, Tuhan, bene kerina latihna, salih jadi keriahen, bereken Kam kesangapen man bana. Pasu-pasuNdu ia ras seisi jabuna, pasu-pasuNdu anak-anak ntah kempu kerinana, Tuhan, gelah tetap malem atena, janah kai si ilakokenna enda pe jadi usihen man anak kempu-kempuna kerinana. Maka ngelai Tuhan, e mekap sada keberuntungan man kami kalak si erkiniteken. E makana Tuhan, kerina panitia, tim IT, pasu-pasuNdu. Bage pe Tuhan i bas paksa enda, i bas kami kari sirang mulih i bas ingan enda, Kam si naruhken kami, Dame mejuah-juah kami jumpa ras keluarga kami kerinana. Endam Tuhan pengarapen ras pertoton kami. Isehken kami i bas Yesus Kristus, Tuhan dingen pematang kegeluhen kami. Amin. E makana genduari sepaksana kita ku acara pelantiken Badan Pengurus Pusat Moria GBKP periode 2020-2025. Ipersilaken kami man moderamen GBKP. Man pindah mikrofon ini. Enggak, bro. Kekelengen Tuhan, semasana kita ku bas pelantiken pengurus Moria Pusat GBKP periode 2020-2025, janah guna sada enda iogeken kami lebe gelar-gelar kam kekelengen kami si enggo terpilih i bas mupelta enda. Si pemena i lebuh kami lebe, Ketua Umum, Pandita Suenita Sinulingga. Ketua Sada, Pendeta Rosani Beru Sembiring. Ketua Dua, Diaken Hartalina Beru Sembiring. Ketua Telu, Pertua Eli Junrita Beru Ginting. Sekretaris Umum, Pendeta Nurbeti Beru Ginting. Sekretaris, Riahnaita Beru Ginting. Bendahara Umum, Pertua Kartini Surbakti. Bendahara, Susilawati Beru Ginting. Pembantu Umum, Arita Beru Tarigan. Departemen Persekutuan, Rosnawati Beru Sembiring. Sri Mulyati Beru Perangin-angin Sinurat. Departemen Pelayanan, Arihta Irawati Nibersim Beru Sembiring. Departemen Kesaksin, Sri Hartalina Simanjorang, Erlina Magdalena Beru Keliat. Departemen Usaha, Trip Beru Surbakti, Julia Maharani Beru Bukit. O turang ras senina i bas kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, i jenda enggo tedis turang ras seninata si enggo terpilih jadi pengurus Moria Pusat GBKP, periode 2020 seh 2025, janah man bandu si terpilih jadi pengurus Moria Pusat GBKP, isingetken lebe man bandu kerina aturen dahin si jadi palas i bas kam erdahin i tengah-tengah persekutuan kategorial Moria, persadan pernanden i bas gerejanta GBKP. E me sada wadah pembinan ras pelayanan nandangi kerina pernanden i bas GBKP. Dahin Moria GBKP ipalasken ku bas Pustaka Si Badia, padan si ndekah ras padan si mbaru. Si naksiken Tuhanta Jesus Kristus, e me Anak Dibata, Ia me Juru Selamat ras Penebus manusia. Moria muat bagin i bas dahin gereja, kesaksin, persadan ras pelayanen. Guna ngaturken dahin-dahin i tengah Moria GBKP, perlu ilitken sada kepengurusen. begiken kam lebe kata Dibata kerna dahin enda. Adi lit sekalak si ersura-sura jadi pemimpin perpulungen, situhuna ia ersura-sura nandangi dahin si mehuli. Kata Dibata enda i bas 1 Timotius 3 ayat 1. Peduaken, tetaplah ukurndu, ola kam mbewat-mbewat, mejingkatlah kam rusur i bas ndaiken dahin Tuhan, sebab ietehndu maka labo sia-sia dahin si idahikenndu i bas Kristus. 1 Korintus 15 ayat 58. Janah i bas dahin enda atan pe dahi-dahin. Meritaken Berita Si Meriah, njagai persadan dingen ndahiken dahin pelayanen bagi si enggo iaturken gerejanta GBKP. Peduaken, mpermakani kerina anggota Moria, gelah mejingkat ia nehken dahin si iaturken i bas gerejanta GBKP. Ngaturken dahi-dahin Moria seh ku bas perayaken bagi si tersena i bas Pustaka Si Badia bage pe pokok-pokok peraturen Moria GBKP. Dagina kekelengen Tuhan, kenca enggo ibegi kam kata si tersinget enda ndai, i bas atendu ngendesken dirindu erdahin, ndalanken kerina si enda alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajun Moria selaku serayan Tuhan. Genduari iendesken me dahin enda man bandu, adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." Kekelengen Tuhan, i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus ras Kesah Si Badia, janah i bas gelar Sinode GBKP, ilantik me kam jadi pengurus Moria GBKP periode 2020 seh periode 2025. Sentabi igelari kami kam sada-sadai. Ketua Umum, Pendeta Suenita Sinulingga, M.Th. Ketua Sada, Pendeta Rosanni Beru Sembiring, S.Th. Ketua Telu, Ketua Dua, Diaken Hartalina Beru Sembiring, B.A. Ketua Telu, Pertua Eli Jundrita Beru Ginting. Sekretaris Umum, Pendeta Nurbeti Beru Ginting, M.Th. Sekretaris, Riahnaita Beru Ginting, S.H., S.Pd.N. Bendahara Umum, Pertua Kartini Surbakti, S.Sos., M.M. Bendahara, Susilawati Beru Ginting. Pembantu Umum, Insinyur Arita Beru Tarigan. Departemen Persekutuan, sada, Rosnawati Beru Sembiring, S.Pag. Dua, Sri Mulyati Beru Perangin-angin Sinurat. Departemen Pelayanan, sada, Arihta Irawati. Dua, Nibersim Beru Sembiring. Departemen Kesaksin, sada, Sri Hartalina Simanjorang. Dua, Erlina Mahdalena Beru Keliat. Departemen Usaha, sada, Trip Beru Surbakti. Dua, Julia Maharani Beru Bukit. Ilantik me kam i bas gelar Dibata Bapa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Amin. Pegang dulu. Sada, satu. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, bagi kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, bagi kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, bagi kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, bagi kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, bagi kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, bagi kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, bagi kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dari sana, ya. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, bagi kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, bagi kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, bagi kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, bagi kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, bagi kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus bagi kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus, bagi kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Amin. Dari menghadap jemaat, saya rendai kita. Kole lagu tadi. Kole lagu. Kekelengen Tuhan, ipindo kami kam kerina ngadap man perpulungen. Turang ras senina, i lebe-lebenta enggo terpilih pengurus Moria Pusat GBKP periode 2020-25. Aloken kamlah kekelengenta enda, pehaga dingen totoken kam ia, gelah megegeh ras mbiar ia man Dibata i bas ndahiken pendilo Tuhan. Mari ras kita ertoto. O Tuhan Dibata Bapa kami, idah kami Kam erdahin, o Tuhan, i tengah-tengah persadan kami melalui Mupel Moria se-GBKP dua wari enda. Ipilih Kam anak-anakNdu guna nerusken dahin pelayanen si enggo ibenaken Kam melalui anak-anak si ipilihNdu ka i bas periode sebelumna. Bapa si ni Surga, tek kami maka dahin mehuli enda la bekas kami ngukurkenca. Tapi rencana Tuhan si mehuli si enggo itetapken Kam dari awal, gelah kerina kami anak-anakNdu, secara khusus kerina pernanden i bas GBKP, jadi dalan Tuhan nehken tuah pasu-pasu man doni enda. Bapa si ni Surga, pemindon kami, rencanaNdu i bas ndilo anak-anakNdu enda kerina. Kuhi Kam ia alu gegeh ras kepentaren si rehna bas Kam nari. Ajari anak-anakNdu enda, Tuhan, guna erkemalangen man baNdu, janah nggit membangun jiwa yang terbuka, ngaloken sura-sura Tuhan terbelinen ka i bas wari-wari si reh enda. IberekenNdu pe pusuh si terbuka, guna banci ercakap-cakap, membuka diri, erlajar arah kerina si enggo pernah ibahan gereja, ibahan periode pengurusen sebelumna, gelah alu bage Tuhan reh kuhna dalan kekelengen kami enda kerina, guna erbahan pelayanen-pelayanen si maba kerina anak-anakNdu pernanden GBKP berkembang dalam seluruh perjalanan setelah gereja dan akan mengukir perkembangan baru gereja di masa depan. Eteh kami, kami kerina enda anak-anakNdu si terbatas. Pemindon kami, Tuhan, Kam si nempurnaken kami. Tambur-tamburi kami i bas keterbatasan, kekurangen ras kelemahen kami. Bere maka rupa Tuhan saja igejap jelma si nterem arah anak-anakNdu enda. Bere maka pusuh Tuhan saja si tergejap arah pusuh kerina serayanNdu. Bere maka tanNdu si melias saja tergejap arah kerina bekas tan erdahin anak-anak si enggo ipilihNdu. Sangaplah GBKP, teman kami enda jadi serayanNdu bas tahun enda. Sangaplah kerina Mamre, Moria enda jadi temanna sendalanen ngelayani i bas persekutuan kategorial. Sangaplah kerina anak-anak kami, Moria GBKP jadi nandena. Sangaplah tanah Karo ras negara kami enda, Moria GBKP jadi temanna ngaturken si mehuli. Bagem Bapa, iendesken kami kepengurusen si mbaru enda ku bas tanNdu. Jenari teman-teman kami, si enggo ka idilo Kam erdahin i bas periode sebelumna. Tek kami, Tuhan, kegeluhen engkelengi Kam la pernah ibatasi periode. Bahkan tugasna menjadi lebih berat. Engkelengi Tuhan tanpa batasen periode. Engkelengi Tuhan tanpa jabaten. Ajari kami kerina perpulungenNdu, bahwa sejak saat ini kerina kepengurusen si la erdahin i bas kantor secara ofisial adalah di pengurus si idilo Tuhan, tanpa batasan ruang dan waktu, tanpa batasan periode, nehken keleng ate asa mate asa berkat doni enda nari. Tuah pasu-pasuNdu maler man kerina kepengurusen periode sebelumna. Jenari ia me jadi penampat, jadi sahabat ndukung teman-teman si bakal melanjutken keleng ate i bas periode si mbaru enda. Sehat-sehat kami kerina, o Tuhan, kejuah-juahen dingen kemalemen ate jadi sikerajangen kami, gelah kerina dahi-dahin si enggo pernah mentas arah daging kula kami enda, ras si paksana iemban kami, akan kami pelihara dengan iman dan kami kerjakan dengan rasa cinta man Tuhan. Enda me pertoton kami, o Bapa, reh kami i bas AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Rende kita man bandu, Raja Gereja, ipindo kami gelah ngala ka kam ulihi ku lebe enda. Sanga kita rende enda, seh me masana kita nehken persembahen pengatan bujur, bagi enggo lit iaturken. Sentabi kami, bas kesempaten enda la lit si ibahan persembahen pengatan bujur, ende-endenta enda menjadi persembahenta ras pertotonta man Tuhan. Man bandu Raja Gereja, isehken kami bujur. Kam kap si njayamsa geluh perpulungenndu, pasu-pasundu Tuhan, use min bagi udan, maka serayandu e demi kuasandu la lit ialami ia, ukurna tetap pintar, kekelengenndu si emas, beritandu jadi mbiar. Senina turang i teruh kekelengen Tuhan, e makana sidengkehken sada lagu pujin arah persembahen BPP Moria periode 2015-2020 alu judul Man Bandu Raja Gereja, janah tupung kari enda sidengkehken enggo banci kam mulih ku inganndu sekalak-sekalak alu manjar-anjar. Man Sikataken bujur man BPP Moria periode 2015-2020 si e makana siterusken alu persembahen puji i bas paduan suara Moria GBKP Rayon Kabanjahe Sumbar alu judul Endeskenlah Diri. Man Tuhan Dibatanta, ernalemlah kam man baNa, tentulah kam isampatiNa. Alu kula tukurndu ernalemlah man Dibata, ndigan pe ula ernalem man pemetendu i doni enda. Ula akapndu pentar kam lebih asa patutna, e maka patuhlah man Dibata Tuhanta e. Ula dage nggit ras si jahat e janah pepayo dalindu. Biarlah kam man Dibata, begikenlah ras kataNa e. Ula akapndu si pentar kam, bersikaplah lagu langkahndu, pedauhlah pergeluhndu e bas kerina geluh si jahat e. Kelengilah teman-temanndu, pejauhlah si la tengka e, gelah ipasu-pasu geluhndu e. Semaka lanai sial ingan. Senina turang i teruh kekelengen Tuhanta Yesus, situtup me kebaktinta enda, marilah radu ras kita kerina tedis. Sisehken me tekadta man Dibata. Kekelengen Tuhan, tangkas man banta maka kerina paksa-paksa e reh i bas Tuhan nari. IberekenNa man banta lako nerusi kegeluhen i doni enda, janah sura-surana kita setia man baNa. Erpadan aku, Tuhan, tetap erpenggurun man baNdu, kuergaken wari-waringku alu malang man baNdu. Tep-tep kesempaten e meherga, sabap banci saja labo seh e dua kali. Kupakeken tep-tep kesempaten ngelakoken dahin si mehuli, si encidahken kemulian Tuhan man sekelewetku. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 425 ayat 1 seh 3. Adi ras Yesus malem naring pusuhta, iperdiateken. I bas pusuhta si mbages nari, i bas kiniteken, marilah ertoto kita i bas pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola ibaba Kam kami ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah. Dalani tep-tep paksa si ibereken Dibata man bandu. Setia dingen malang man baNa, sabap Ia ngaturken si mehulina. Si jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, ela si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Ia kebaktinta enggo dung, rikut pe pelantiken BPP Moria periode 2020 seh 2025, e maka situtup pe mupel si 15-ken enda alu pemukulen gong. Ilakoken Ketua Umum Moderamen GBKP, rikut pe Ketua Panitia Mupel, idilo kami, lebuh kami ku jenda, gelah idampingindu Ketua Umum Moderamen GBKP, Pendeta Christmas Iman Tabarus, M.Th., M.L., rikut pe Pertua Riata Beru Bukit. Bage pe BPP Moria. Mari reh kam ku lebe enda, ndampingi Ketua Umum Moderamen GBKP. Ia, gundari endesken kami man bandu Ketua Umum Moderamen GBKP, gelah banci laksanakenndu pemukulen gong enda sebagai tanda Mupel Moria GBKP periode 15 itutup secara resmi. Kekelengen Tuhan, meriah ukurta, Tuhan enggo ngarak-ngarak perdalanen Mupel Moria GBKP, janah i bas e kerina sikataken bujur man Tuhan si pemena, erkiteken Ia mpercayaken dahin engkelengi jelma si nterem, dahin engkelengi perpulungen, khususna kategorial Moria enda man bandu, kekelengen kami. Janah sikan bujur man Dibata pe kam teman-teman kami pengurus Moria Pusat periode sebelumna, enggo ndahiken dahinndu alu mehuli, janah keleng atendu ndai me si iterusken oleh teman kepengurusen Moria periode 2020-2025, janah sikatan bujur man Tuhan i bas kam kekelengen kami panitia ras kerina tim kerjandu, si enggo erlatih-latih nehken keleng ate arah kepanitian enda seh maka erdalin kepanitian enda alu mehuli. Tuhanlah si masu-masu kam kerina, janah i bas ngujungi dahinta enda, si endesken me kerina dahinta enda man Dibata, i bas wari enda si tutup me mupelta, mupelna nge enda tutup, tapi dahin terbelinen, belinen asa mupel enda akan terbuka setelah gong enda akan ipalu, sebab mupel enda hanya dua wari, tapi dahinndu ngendesken geluhndu man Dibata akan sampai mati. Alu bage, si tutup mupel GBKP enda, i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Amin. Ya, dengan berakhirnya pemukulan gong yang dilakukan oleh Ketua Umum Moderamen GBKP, maka Mupel GBKP ke-15 resmi ditutup. Ya, kekelengen kami, kerina kam BPP Moria periode 2015 seh 2020, mari reh kam ku lebe enda, ngaloken cendera mata i bas panitia Mupel si 15-ken. Dengan segala hormat, mari reh kam ku lebe enda. Man bandu panitia Mupel, gelah endeskenndu cendera mata. Ya, sentabi kami. Iya. Enda si lanai terpilih i bas periode si mbaru enda. Ya, sentabi kal kami, ya. Ya, dengan demikian berakhirlah acara Mupel Moria yang ke-15, tanggal 17 sampai 18 Mei 2021. Ya, selanjutnya acara foto bersama. Gendang.